Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa? Gua minta kupon gak? Enggak. Udah dibagiin. Kagak baik kok. Emang udah dibagiin? Minta, kita minta, orang-orang udah dibagiin semua, kita belum dapat. Oh, ini. Lu beras banget. Taruh ya, udah taruh. Banyak Ya ini, ini. Udah. Kasih ayam tuh. Udah ini. Pakai cari. Bukan dari tadi tuh. Tapi dia mah pengennya 2 kilo mah. Mudah-mudahan dapat 3 kilo mah. Oh iya, Seminggu orang habis. Akhirnya makan daging juga, biasanya kita makan daging oncom. Udah lagi dibagiin rupanya tuh. Aduh, cepet. Daging, Pak. Nanti itu. Saya mau ngambil bagian saya. Dia dulu. Lu itu banyak banget daging. Ya Allah. Itu banyak, Nggak boleh, nggak boleh. Mau juragannya no. Nggak boleh. Gimana sih? Kita ke juragan. Bilang rugi. Ya, makasih ya Pak. Kita ngambil di sini, ambil. Ya. Itu banyak ya? Iya. Oh, boleh kata dia. Oh, mau dia no. Juragan mana ya? Juragan. Juragan kemana tadi juragan? Tuh dia tuh. Oh, lu samperin tuh. Ya. Oh iya, kasih ya. Iya. Wah, juragan susah banget dicarinya. Ya Allah. Orang punya etika lo. Datang ke sini assalamualaikum apa kan lo? Assalamualaikum atuh. Iya. Kenapa emang? Minta daging. Minta daging. Astagfirullahaladzim. Oh, no, masih dikulitin, masih dirapihin. Iya, Pak. Potong nggak ngebagiin. Ada juga prosedurnya. Punya kupon dari RT, baru ntar antri. Main sanang selonong aja lo. Emang pakai kupon? Iya. Emang mau ngurusin lu bertiga paling rese lo. Juragan, saya mah maunya yang banyak, nggak usah pakai kupon. Iya, kelamaan juragan ono udah Udah banyak. Malah gua pusing ngadepin orang susah kayak lu nih. Saya mah ngambil bagian saya doang dah. Ngerti, gua ngerti, tapi ntar belum dibagiin. Kan udah dipotongin. Astagfirullahaladzim, lu bisa nunggu lagi jadinya, nunggu lagi. Nah sekarang gua cariin dulu pas sana, lu tungguin. Udah gua tanya pas sana dulu. Lama. Bisa diatur lo. Tunggu, Saya tunggu, tunggu. Juragan, Duduk, duduk. Saya mau madang orang lain. Duduk gitu loh. Udah lama bukan ngatur. Oh, juragan pelit dasar. Alah. Padahal tinggal ngasih kita dari sekilo ya. Assalamualaikum, Pak Sena. Waalaikumsalam. Pak. Lah orang biasa masyarakat lah kalau buka-buka udah minta jatah daging. Saya bingung. Siapa itu? Ya, biasa orang rese, orang susah deh, coba urusin lah. Oh ya, kemana? Loh, tolong jelasin nih, susah, pusing kepala saya nih, urusin nih. Pak, minta daging, Pak. Saya mau minta daging, Pak. Dari tadi udah bawa-bawa tempat. Orang kudu beli dah panitia mah. Wah, udah repot panitia. Ya. Kupon siapa nih kupon, Pak? Bu, itu nanti semua warga baru asli RW 03 dapat kupon. Nanti Pak RT ngasih kuponnya ke sini. Ya, ke masing-masing warga. Nanti Ibu jam 1:30 bawa kupon ke sini. Lah, Pak. Dikasih daging. Pak, kelamaan, Pak. Anu nasi saya udah ada. Orang ada apa-apa, Pak. Beras lu udah dapet Iya, kita. ambil bareng-bareng, Bu. Jadi kita enak bareng-bareng, nggak enak bareng-bareng. Kalau Ibu dapat duluan, Ibu enak duluan, yang lain nggak dapat enaknya. Ah, bapak mah milih kasih ya kemana? Orang kaya, be. Dikasih paha, dada. Kalau giliran kita mah romannya sekilo ge susah bener. Kalau orang juragan ngomong, orang boleh dengerin, nih panitia ngomong nih. Atuh Pak, kita pengen daging. Ya. Ngerti, semua kebagian. Kupon dulu dah. Kupon dulu. Ya. Susah ah, masih lu ngurusin ini. Oh, minta kupon. PRT siapa PRT-nya? RT Ali. Tuh, kita udah kasihin ke Pak RT Ali kuponnya. Ibu tinggal minta ke Pak RT Ali. Ribet amat ya. Dapat kupon baru kasih ini minta. Betul. Udah. Oh, dasar juragan pelit. Juragan pelit, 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 koret. Bu RT, itu megang kupon banyak amat. Atuh RT mah iya. Atau saya bagi. Ih, emang ibu RT mana? Di atas 9. Lah, sama RT 7. Ibu kan belum dapat saya. Iya, atuh mintanya RT 9. Kali beda dari Bu RT gitu dapat satu begitu. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Lu lah. Ngapain lu kemari? Kenapa? Kita kupon. Emang belum Emang dapat. belum ada yang bagi? Belum. Bohong banget, orang udah saya udah nyuruh orang sih. Mana? Lah itu ngapain bawa plastik? Itu daging. Itu sedekah banyak udah bawa gituan dah itu dia. Kali orang takut orang kebagian plastik saya bawa dari rumah. Iya. Lah sama Udah ini siap-siap jatah baik jatah tuh. yang deket saya pun belah sono udah ada yang bagiin. Udah beli sayur sop, Mang. Emang apa udah nggak beli sayur sop bae tuh belum dapet dagingnya. Udahlah intinya mah minta kupon Belum. saya. Minta kupon. Suruh siapa? Kagak dibagi. RT. Ih, Pak RT udah ke Pak RT. RT ya? Iya, Ya, gimana sih? begitu. Kan dia udah ngasih ke bagian sono separo, sini separo. Ini mah saya mah buat jatah-jatah yang deket sini. Udah deh Bu lah, yang ntar on yang jatah sono ntar bapaknya. Itu buat saya aja tuh bertiga. Ntar kalau Lah. dia pada double-double Gua juga gimana? minta sama dia harus dibagi. Pelit banget. Daripada saya pusing nih. Ayo, Bu. Nih. Terus tadi kek. Atuh saya mah kan takutnya. Kita nungguin banget dari tadi ini. Nah, ini buat yang lain, Ntar. Udah sana minta sana. Lagi. Ah, ya nggak bisa ntar yang lain. Minta lagi ke Saya aja saya. dibagi satu. Enggak. Ada 5 biji ya. Sono ke RT-nya, minta kalau emang. Enggak. Enggak. Ya, salam. Brengsek. Tuh begitu Bu, warga mah. Iya, Apa emang biar taunya. musuh ongko dia mah. Iya. Alhamdulillah dapat kupon juga, Pak. Makan daging, Pak. Bisa ngambil daging. Cuman satu doang sayangnya ya. Pengen mau banyak. Alhamdulillah satu juga kita makan daging. Dua sampai Pengen 2 banyak, kilo. Pak. Anak saya banyak Iya. kupon. Sering sedikit lah. Satuin aja kuponnya. Ngapa emang? Ya biar sekalian ngambil ntar. Oh ya Biar nggak hilang. Iya bener bener. Bahaya kalau hilang mah. Oh iya deh. Satuin baik. Koma kan orangnya rapihan dikit. Iya. Lu yuk. Yuk. Jam berapa katanya ngambilnya? Jam 2. Jam 2. Oh iya deh. Keburu saya ngangetin nasi dulu. Iya. Mau nyuci dulu ah. Jam berapa ini ya? Baru jam 12. Pulang dulu ah tiduran. Lumayan sampai jam 2. Apaan nih? Nemu kupon nih. Yang kecil seperti kambing domba. Ya, paling di kilo bisa 80 kilo. Jadi, misalnya nanti ibu-ibu Hei. Kupon gue di mana ya? Aduh, bilang di mana nih ya? Ya, gue main si dekok sama Lala gue mah nih. Kupon gue di mana ya? Tadi gue taruh sini. Ini ngambil HP. Ih, di mana ya? Aduh, gue mau domelin di dalam si dekok nih lah. Ya bulan ih rada gagahan ini. Udah waktunya kan kita mau ngambil daging ini. Lah, itu ngapain Pak Rita? Putar-putar baik kayak ada yang hilang, kayak nyariin yang hilang gitu. Pokoknya buru-buru. Oh enggak. Panitia malah muter di situ ngapain? Lama-lamain banyak. Pak, ngapain itu putar-putar baik? Bukan lagi pergi ke panitia, situ yang megang kupon. Ah, biar kasihkan dapetnya. Saya udah pengen nyemur daging, pengen ngesop ini. Saya udah beli tusukan noh. Ayo, ayo, Saya udah beli sayur sop. Ayo. Kuponnya hilang. Ih, si Ibu gimana sih? Lenggotan amat sih jadi orang. Saya taruh di sini, terus saya ngambil HP. Pas saya lihat lagi nggak ada. Oh, nyelap, oh nyelap, nyempil di baju. Nggak ada tuh. Hilang. Gimana? Ah, gimana? Daging tuh. Ah, saya mau minta cariin tuh yang bener. Saya nyari tadi muter-muter orang ketemu. Daripada dong ngomel baik. Bantu nyariin atuh. Di belah mana emang? Tadi jalannya kemana? Kali-kali nyari-nyari kayak gitu tuh lah. Kangenan kali, kangenan. Kangenan. Keluar yang muda yang keluar. Satu. Berapa itu? Itu. Eh, jangan dibuka siniin. Mana itu? Ini. Mana nyelintis sini? Ada. Hah. Lenggotan banget sih. Yang bener tadi jatuhnya di mana, Pak? Tadi saya ngambil HP di sini, ngambil begini saya baru mau ngeliat jam, mau pulang. Koma lupa kali, masih di rumah kali. Kan tadi Gimana ini kalau begini Kok nih? kalau daerah sini mah ada no, tong sampah udah saya korek-korek. Tadi di Udah kantong. mah ini pepohonan udah saya libas-libasin emang orang ada. Kok bagaimana? Laki saya Ombong belum melin madang orang tua no. Saya saya. udah ngejanjiin mau nyemur daging. Kupon orang ada bagaimana ngambilnya? Orang hilang. Lantas bae. Ada ke saya, Pak. Orang bisa makan daging. Saya yang nangis kudunya. Aduh, ngomelin saya banget sih. Umur mah udah tua. Lelaguan masih lalaura bae. Umur gimana sih? Atau orang jatuh di sini tadi ngambil HP. Ya kalau jatuh mah ada, Pak. Lah kan dari tadi kita udah korek-korekin. Nah, udah keliling, nah, udah di ujung sampai ujung. Orang ada. Emang kalau di sini mah pasti ada. Jatuh di sini mah gimana sih? Ngatain mak kita katanya lengotan lah. Au, Ntar hilang, itu. ntar hilang. Taunya dia yang Eh. hilangin, Mak. Nangis be doang dosanya. Udah salah juga. Atau masalah kupon doang saya udah ngomelin baik, pun sedih saya. Lantas wae. Gimana orang marah, Po? Laki ayah mau Lama. madang orang ada apa-apa nih. Orang jadi saya ngestop nih. Ya busuk dah sayur sop saya dah, Alah. busuk dah. Gimana ini solusinya? Udah yuk kita ke sono bae yuk ke Pak RT yuk. Kan kita di sana ada data nama kita. Udah kenal kali RT ya? Kita mah ya. Iya. Yakin Tapi emangnya. kan kalau saya orang dapat daging gimana? Empok mau beliin? Ntar saya bilangin kupon saya hilang begitu. Ya udah tuh jangan nangis, orang ada balon. Udah Pak. Ya. Lantas bae Ini sih. temen gini yang ribetin. Alah, makanya juga. Bener-bener gua mah orangnya. Jalan lambat amat sih, ribet banget. Eh, Mau masih ngomel baik. Alhamdulillah kelar juga. Aduh. Buru atuh. Jalan lambat banget kan. Gua ngilangkan kupon. Baik. Lambat. No, udah sepi no. Di dalam. RT. Ya. Mau ngambil daging. Kamu mau ambil jatah saya? Iya. Kuponnya mana? Kok nih? Dihilangin nih. Bilang PT. Ah, lu alasan lo udah ngambil. Ya Allah, Pak RT belum. Orang biasanya kalau belum ini nih, kalau belum ngambil kupon masih ada. Hilang. Ah, tahun kemarin juga lu begitu. Beneran, sekarang beneran. Pak RT kalau sekarang beneran emang hilang. Ah, gua udah ora percaya pisan gua mah. Ya elah, Pak RT. Pasti ada datanya data kita. Ya iya udah ada datanya, cuman kan tahun kemarin lu begitu ngambil 3 kali lu malah tahun kemarin mah, Pen. Sekarang mau beneran Pak RT, saya belum Beneran, ini ngambil. mah sekarang beneran. Emang dihilangin sama Porita tuh. Udahlah tahun besok lah lu ya, mana? Dia emang kagak ada. Gimana? Makan daging saya. Saya ntar busuk. Ah, gua udah ora percaya sama lu lah, udah tahun besok lah. Tahun besok gua bagi-bagi lagi sama gua. Ih, RT, ilo kan saya. Ada datanya kali. Ya kalau udah ngambil mau bagaimana? Orang bilang hilang. Kalau hilang pasti ada yang mungut lah, ada yang ngambil di sini, ada yang nukarin. Ini nggak ada dari tadi. Udah kelar, udah habis dagingnya juga udah, Mang. Kami mah ada dong yang resan baik, nggak Kita apa-apa. tulangnya bagian Pak RT kita mereda ada tulangnya. Ay, tulang lu ada no buat tempat begawe tulangnya mah. Iya, udah nggak ada. Anu lagi aja makan apa ini? Udah sono lah, capek gua lah. Mau istirahat dulu gua lah. Udah lah, tahun besok ya. Ya. Lamaan pengen sekarang suruh tahun besok makan dagingnya. Sama warga lu Udah tahun besok dah lah. Lah gua apa itu dia? Emang dasar jatah kita itu jatah kita. Iya. Ambil aja kita boko ya. Masa Allah banyak banget. Wah, bener-bener. Bola, lu bola, bola, gotong ya. Berat sih. Terus saya ada RT-nya. Mau rada orangnya. Habis lagi teh, gua ambil teh. Akhirnya kita jadi nyemur juga. Nyate. Rasain lu teh. Gua ambil daging lu. Banyak banget ini dagingnya. Iya. Orang-orang dapat 1, kita dapat 17. Pasti nih buat tadi nih. Lakonnya udah tahu kok mah kalau begini. Ah.